Okay, so in this day and age, there needs to be a little bit more of advanced strategies for people that are really busy to learn how to really disengage and to get organized with implementing these anti-aging lifestyle strategies. とても忙しい、今本当に普通以上に忙しい人たちがたくさんいるわけですね。だからそういう人たちのためにアンチエイジングをどのように戦略化していくかっていう方法も常に考えられているそうです。So there's a book written on this called The Power of Full Engagement. でこれは本なんですけれど、力強く完全に没頭するという本ですね。And this book is all about this new concept that is cutting edge in America called managing energy, not time. でこれはエネルギー、アメリカにある新しいコンセプトで、エネルギーをマネージングする、タイムでは時間ではなくてエネルギーをマネージングするっていうコンセプトだそうです。So most people, they think of when they look at their schedule, they're trying to time block everything. でスケジュールをみんなほとんどの人たちはスケジュールをするときっていうのは、時間を配分しようとしますよね、皆さん。But the real power in a lot of these strategies is the real power in what the powerful engagement talks about is managing energy, not time, through time blocking things that will help increase more energy throughout a week. で実際に本当に重要なことは1週間のどのようにブロック化していって分けていくかじゃなくて、それをすることができるエネルギーがあるかないかがすごい重要なわけですね。For instance, if he talks about entrepreneurs, and entrepreneurs, they need to have what they call free days. 慈善家たちにはフリーデー。休日とか自由な日っていうのが必要なんですよね。And what they found in the research is that when entrepreneurs have one day where they're not thinking about their business at all, they're completely disengaged, they're doing something that they really love and enjoy, that actually makes them more energetic, more productive, more profitable, and they're actually able to make a bigger impact in their entrepreneurial lives. だからこの起業家の人たちというのは本当に週1日ぐらいに全く何も仕事のことを考えない、そういう状況があればあるほど自分の仕事面でももっともっと効率よく働くことができるっていう状況になっていくそうです。So this is very counterintuitive because you think that the harder you work, the more money you make. ちょっと矛盾してるかもしれないですね。思うかもしれない。一生懸命働けば働くほどより収益が上がると思っているかもしれない。But what they found in the research is that when you manage energy and not time, you actually become more productive and more profitable, which is why you guys are here right now. で、実は皆さんのここにいる人とも全く同じなんだけれど、エネルギーを上げるためにこういうエネルギーを高く持つっていうことが実は生産性を上げる。時間をマネージングすることよりもエネルギーを高く保つっていうことが実は生産性を上げるっていうことにつながっているっていうことです。So when I work with my clients, I always recommend having one day a week, perhaps even 2 days a week, where they fully and completely disengage. If they're businessmen, this is even more important, businessmen or women. ビジネスに関連している人には特にもっと必要なんですけれど、彼のクライアントにはみんな提案していることは、週に1日も本当に何もしない日を作るといいということをいつも提案しています。And so on these free days, here's what entrepreneurs typically do, is they'll schedule out all the things they need to do for their business first, but then they never schedule out time to rejuvenate and relax. 起業家たちっていうのはスケジュールをするときにまず、しなくてはいけない仕事についてのスケジュールを全部埋めるんですね。でも、リラックスするためのものっていうのは何もスケジュールしないことが多い。So managing energy and not time, you have to, number one, before you start scheduling everything for the year around your business, you schedule your free days because you have to make sure that your number one priority is making sure that you're maximizing your health and energy. 自分の健康とエネルギーをマックス、最大化するっていうのが目的だならば、1年が始まるときに
真っ白なスケジュール帳の中にまず自分のフリーデーを書き込んでください。仕事ではなく自分のフリーデーを書き込む。So this is a very, very powerful anti-aging strategy as well, because when you implement what these entrepreneurs implement to decrease the amount of stress in their lives by managing energy and not time, what happens is they become much more healthy, much more at peace with things that are going on, and they're able to do a lot more in less time. これらの起業家の人たちというのもこういうふうにして、自分自身のための時間を作ることによってさらに思考が明確明瞭になったりとか、そして自分のための時間を取ることによってさらにエネルギーアップすることによって実際にやっている仕事っていうのも今まで以上により良くすることができるようになっていく。So you can see that there's 3 different levels on free days that people can get to. There's platinum, gold, and silver levels. で、3つの段階の休日の過ごし方っていうのがあるそうです。プラチナ、ゴールド、そしてシルバー。Yes. So the platinum level is when you're really feeling disengaged, and you feel you're doing activities that bring a lot of energy and replenishing yourself on a regular basis. でプラチナの休日っていうのはもう本当に何も考えずに自分のために時間を使って自分が満たされるような大好きなことを何でもしている、そういう状況ですね。Gold is when you're essentially rejuvenating yourself, but it's not as good as a platinum. ゴールドっていうのは確かに充電はしてるんだけどプラチナほど良くない状況。And silver is it's semi-rejuvenating. It'll help you get through the week, but it's definitely not gold and definitely not platinum. でシルバーっていうのは充電したように思うけれど1週間が終わる頃にはどうだろう、ゴールドほどは充電されてなかったな、絶対プラチナほどは充電されてなかったなっていうレベルです。This is different for everybody. これは個人個人で個人差があります。One person's platinum could be going shopping in the mall. Another person's silver could be going shopping in the mall. ある人のプラチナはもしかするとどっかのアウトレットに行って買い物に行くことかもしれない。プラチナが。でもある人にとってはそれがシルバーなのかもしれない。いうように違いますね。For me, my platinum is getting a massage and then going outside, spending time in nature, ideally with my bare feet. 僕にとってのプラチナはマッサージに行ってで外に出かけて散歩に行くんだけどできるなら裸足でやりたい。それは僕のプラチナ。I also love going on my free days to chiropractic to get my nervous system adjusted. で整体師に行って自分の神経体制に行ってちゃんと治してもらうっていうのも僕のプラチナです。I also on platinum days like to play sports like basketball or go for a swim or something like that. Like playing sports and just being active. でプラチナの日にはスポーツやったりとか、水泳に行ったりとか、なんかこう行動的に頑張っているのが僕のプラチナです。A gold for me would be going to the mall with my wife. It's disengaging. I know it's a platinum for her, but it's not. But it's essentially something that definitely rejuvenates me, brings me a little bit more energy because I know I'm connecting with her and she's happy. But it's not a platinum. で僕にとってのゴールドっていうのは妻と一緒にアウトレットに買い物に行く。で僕にとってはそれプラチナじゃないんだけど彼女にとってそれがプラチナだって僕は知っているし、実際に僕が彼女と時間を過ごすっていう素敵な時間も持てるっていうことがあるから僕にとってはそれはゴールドなんだよねってことです。A silver, for instance, for me would actually be staying home and reading a book or something like that. I'm very social. I like connecting with people. That's why platinum, I need to be around people like I'm here. If I'm just sitting alone all day, I can do that for a couple of hours, and it does help rejuvenate me, but it's not as good as a platinum. But my wife's
platinum is actually staying home all day and reading books. で僕にとってのシルバーっていうのは多分家にいてそして本を読んだりしていることかな。で実は僕とってもソーシャルで他の人と関わるのがすごい大好きだからできたらなんかそういう状況がいい。でも僕の妻にとっては家にいて静かに本を読むって読書をするっていうのは実はプラチナなんだよね。だから人それぞれでってみんな違うっていうことです。So what I want you to do is write down what your platinum, gold, and silver levels would be, and do this right now. で今やってほしいことは自分にとってのプラチナレベルの休日ゴールドシルバーっていうのは何かっていうのをちょっと書き出してください。